Nyob zoo sawv daws, ntawm no kuv yog Paj Kub xeem Mos los ntawm Hmoob Ciaj Sia Entertainment Production. Zaum no kuv yuav coj nej mus saib ib tug ntxhais uas nyuam qhuav tuaj ua rau teb chaws Amelikas no, nws tuaj txawv lub zos hu ua China, lub nroog China ntawd. Kuv vam thiab cia siab tias nej yuav nrog kuv nyiam nws thiab. Nyob zoo Paj Kub, kuv zoo sab has tas koj tseem nrhav tau koj lub sij hawm caw kuv tuaj nrog koj sib tham ntawm no thiab. Thaum peb nyob teb chaws Suav, kuv nrog kuv niam kuv txiv nkawd ua tes qab nuv thiab kuv nyiam lub ntxa. Lub ntxa yog ib lub coj suab ncas uas zoo heev. Es yog li ntawd koj lub npe hu li cas dua? Koj lub npe puas yog Ntxawm Yav? Ntxawm Yav. Yog lawm Paj Kub, kuv lub npe hu ua Ntxawm Yav. Kuv nam hab kuv txwv nkawd yog Hmoob Suav nyob rau Suav teb, kuv poj koob yawm txwv yog Suav hab. Tab sis kuv nam mus yuav tau ib tug txiv neej Hmoob, kuv thiaj yog Hmoob Suav. Kuv yeej paub tas lawm tias peb Hmoob Suav no zoo nkauj heev cuag li Nkauj Sua nyob rau Suav teb, lawv puas muaj tseeb los muaj tiag na? Yog koj muaj sij hawm tiag koj puas kam nrog peb mus saib Minnesota lub ncaws pob? Yog tias koj muaj sij hawm nrog peb mus tau, kuv yuav coj koj kev, kuv yuav coj koj mus ncig lub teb chaws ntawd. Nws yog ib lub teb chaws uas zoo nkauj ntxim nyob heev, tiam sis thaum los nraug nws yuav no heev. Tiam sis kuv yeej tsis paub tias koj yuav nyob ntev npaum cas thiab, koj puas kam qhia peb? Yog lawm, hnub no qhov kuv tuaj rau xyoo no yog kuv xav mus ncig Minnesota lawv lub ncaws pob soccer tournament. Yog koj muaj sij hawm no koj kuj coj kuv mus nrog nej, kuv xav mus pom tej tiaj teb seb nws zoo li cas. Es lwm hnub thaum kuv muaj nyiaj ntau no, kuv yuav coj kuv niam hab kuv txwv nkawd tuaj Suav teb chaws thiab coj kuv cov tij laug muam tuaj thiab. Ob Ntxawm Yav, yog muaj tiag li ntawd kuv mam coj koj mus ncig tag kis los tau. Tag kis peb yuav mus thaum sawv ntxov, thaum 10 moos nawb. Paj tos kuv mam tuaj tos koj. Paj Kub, ua tsaug rau koj lub sij hawm uas koj tseem caw kuv tuaj thiab. Kuv vam thiab cia siab tias lawv sawv daws yuav nrog peb nyiam kuv daim no tias kuv yog ib tug ntxhais nkauj Hmoob Suav na, thov txim, kuv yog ib tug ntxhais nkauj Hmoob Suav nyob rau Suav teb tuaj. Kuv nam hab kuv txwv nkawd lub npe hu ua Ntxawm Yaj Seem na, Hmoob Kawm Nyem, yog peb lub neej Suav tid. Ua tsaug ntau na. Ib tsoom Hmoob sawv daws, ntawm no yog Ntxawm Yaj, kuv yuav coj nws mus ncig Xeem Phos. Yog tias nej pom wb tag kis thov nej los nug wb lus tau, thiab kuv ua tsaug ntau uas nej sawv daws tseem ntim nej lub sij hawm los mloog peb tej lus no thiab, ua tsaug ntau.